Ubuya? Etotoyini. Buya kwenzani etotoyini? Umuntu ocosha amagqila. Uyocosha amandiya? Yebo. Bowacosha nabani? Abangani bami. Gxotha apha kwam, kukwam apha. Igxotha ndo andizuhamba. Igxothe. Ndilisela. Igxothe. Futhi ngubani igxotha? Gxotha. Molweni bafethu, I hope everybody's doing great. Wherever you're watching this video from, salute lapho. Welcome back to your favorite channel. So last month beke sajonga ivideo ethi South African kids are hilarious and abantu abaninzi bayayithanda la video, so we are doing part 2. Let's go. Hayi man, ithi ningakhali nale nto. Nam ndithe ndingakhe ndingakhali. Theni? Just nepapa nje. Ngixelela lethi ufika late. Ah, Ndifike late kodwa ndingatyi nepapa. Jewe. Ngixelela lokhu. Yabona utya ke. Hayi hayi. Yho, Sikatyi nepapa ufika late abizolo. ndifike late ngoku. Ewe bra. Eh. Ndakhuphe dade mna. Yalikhupha eli tayi. Yho, xolweni bra zam. Hayi hambani manotya. Ulate okanye ueli? Hambotya sincidi. Zanepapa emotweni yebo. Ah, sifuna uyasigila ezi. Yebo sincidi. I had to let her score after all that running energy. Hayi bo. Usipana apha ngawubhoy. Ngoku-5 rand ngishiya nalaba bantu khuluma isilungu English kuphela khuluma ini English. English kuphela ngisho ya khuluma nabo hlala la ke khuluma nabo lapho Yavalile. ye Yavalile. ya ngingavali Valancane. Ya. Yeah. Okay. Yeah. Play early, I know it. Play Paris, play English. I know it. I know it. Because, move, Move. move, move. I be saying because you can stay here. The arrows is coming and fires. Yho. Hey. Free shoes at school. Yho. Theni ngeze plastic. Hawu. Emambele kamnandi. Yho. Apha bona dilo. Yho. Ingane zine screen protector. I think we should break up. Hola. Hayi umdlalo wamanzi wangampela ke lo. Hey, Cishe namasonto jonga. Khutshwe namavili. Ngiyanivuma. Hayi ngiyanivuma. Hey, le car wash. Kuba soyi car wash, scooter wash. Le nkunzi zalapha ezigusha. Niyazithanda iigusha? Niyandithanda? Wena Mna, uyandithanda? Uyigusha wena. Andizi. Uzokhabeka ke sisi. Hayi bo. Uzokhabeka. Uzokhabeka. Kubeka. Uzokhabeka. Uzokhabeka. Kukhona into ohlekisayo. Ayikho into ohlekisayo. Shilo mntana. Utshela laba kanjalo wena. Lo muntu odlanga seduzane. Navigate ayilungi. Hawu. Hello awudayi. Okay, aniphindeni ngihamba la ngikuqaqa. La. Ehe. Uhamba la nje. Ehhe. Uthi ka. Okay. Ka. Seduze. Eduze. Uthi seduze kamkhabela. Okay. Uthakelele laphaya ngakamkhabela. Okay. Alright madoda ngiyabonga niyazi. Eh. Sure. Ubhaleni? I-maths. 1 plus 1. 4 plus 4. 8. 8 plus 1. 8 plus 1. Lapha sifithile wena uyaroba. Ngiroba njani? Uyaroba ngemethi. Njani? Kahle yathi ukuthi wena uthini? Uthi 1 plus 1 uthi Ngithi mina 8 plus 1. Mama bethu baphe imali yethu benze into bafakele amazinyo athe nesefoni babhatazwa amatyala angawabo kepho ishaka zihlupheke. Yo, mama benu abayikho imali yenu. Ayabuswe ekoleni mfethu. Ah, bashana bami. Ah, kodwa bashana. Ah, bafethu, cala ngipha phela senginalo uphuthu bafethu. Hayi hayi mama. Kahle, cala ngipha. Amdala lo mntu. Sikamthuka. Tata uzuye esikolweni ngo-12. Ingxaki omnye umntana uthi uzandibize umzali wakhe, so ke ngoku nam ndathi ndizawubiza owam umzali. Woza la ngibona. Unjani munje? Kuthi ingane uyimekhephelani? Ngibekapho ekosiphela. Nangu nje use ima we go to Usebe ngithi kaje uyena bezezenza. We go to nawe njengoba Ayimbi le makeup. Spider-Man. Yabona lokudlala ngamafoni uthi ufeyile. Buyile boy. Uthi ugcina ufeyile. Ngoba udlala ngefoni uyeke lo msebenzi. Eboss maye. Nyalo wena ungafeyila uphinde ungene phinde. Indaba ubuye ngo-3 niphuma manje esikoleni. Eh? Uma sikatelele. Khohle isikhathi. Wena Iyodlala le ayikho lona. Benilinde. Besilinde umise zemvu. Udlani? Ipipeline. Ipipeline. Wemzala. Ingane ithidle baba yiphi? Awafundi le baba yiphi? Ufuna ipharish. Hayi insizwa wembombi. Bobby. Awazi abapayipi wena wazi ipharish. Hayi khona. Akona one obalekayo. We just found out who ate the last Danone in the fridge. Yo. Yo, hayi man, sanumenza kanje. Yo. Angisafunda nami. Wahamba nothando. Ay ay ay. Cross nighting failed. Besiplanele la match yangu-3. Sibo uveza futhi Sibo. Yini lena? Ay Adidas hawe ma. Adidas. Isikhindi esithanda Nike ish. Ijezi lona Adidas. Adidas ay ay ay. Thengelani umntwana i-Adidas. Ngoba uyaphila Not Nike. Batshela abantu ukuthi uyaphi. Ndiye plus. Uyoyenza le plus. Ngothenga obhampa. Ay ay ay. Awuyinja kodwa fana sekhaya. Ay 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 ay. Check. Yini? Prepare check njalo. I-drip pack. Drip pack. Pack eshulu lu. Hayi kodwa fana muyinja. Uthi ngibo 07. Bona sithi pack. Drip pack. Ngcono sithini? Pack. Sithi pack ayi check. Hayi all right fana. Drip sekhaya. check. Correct ke kumisa ushona ujesekile. Correct. Yena ke fair. Mina ngizophuma yezwa. Wena uzosala ukhuluma i-English angithi? Mhm. Uzokhuluma i-English kuphela nalaba bantu yezwa. Awusikhuluma isiZulu yezwa. Ngizophuma mina usale wena ukhuluma i-English ngizobuya mase uqedile ukukhuluma i-English yezwa. Okay. Khuluma nge-English yezwa. Khuluma sengihamba. Wekhekhuseka. Leke school. Red mom and Rose and monkey and daddy and sister and rockman world and tea, mom teacher and book Mzano Memuhlelo Ma Keku. Regular Kiku. English uyekile ko. Khulumile. I think le challenge bancedile abazali abaninzi babone ba kwezi ndawo basakuza abantwana kufundiswa kuyalalwa. I hope you enjoyed today's video bafethu. For more similar content, make sure that you do subscribe. I'll see you on the next one.